Bueno, bienvenidos a un nuevo tutorial de Dirty Games. En este tutorial le vamos a enseñar a poner un sonido de bienvenida, como tienen los servidores de Black Touch, a su servidor. Bueno, para hacer esto tenemos que entrar a la siguiente web. Bueno, esta web es una web de muchos plugins que tiene, es de un server zombie, que para poder ver los plugins y descargar archivos se tienen que registrar. Es muy fácil registrarse, no requiere nada raro. Bueno, entramos, esperen, D2, acá, u2.com. Bueno, una vez que entramos, en mi caso yo me voy a conectar. Y acá, bueno, una vez que ya nos logueamos, nos va a aparecer que estamos logueados, nos va a poner desconectarnos, que eso significa que estamos conectados. Entonces, vamos a ir a la parte que dice Mod Plugins. Entramos. Bueno, acá va a entrar toda la lista de plugins que tiene la web. El plugin se llama, esperen que lo encuentre, se llama Sound, acá. No, esto es una radio, como tiene Local Strike. Vieron que tiene una radio, apenas ustedes entran, dice un mensaje. Si quieren escuchar radio Local Strike, pongan barra radio y eso. Bueno, esto es algo parecido, más que con esto, donde estaba, acá, puede poner su propia radio, que eso después capaz que se lo explicamos en otro tutorial. Bueno, déjenme encontrar el plugin, a ver. Lo único malo que no está ordenado por orden alfabético. A ver, ¿cómo se llama? Ven, acá hay muchos plugins. Creo que se llamaba... Este es un plugin que... bueno, no importa. A ver, no, Ultimate Sounds, no. Este plugin se los recomiendo que se lo descarguen y se lo pongan en server. En su server. Descarga, música en tu server. Música en tu server, radio. Pero che, será posible. Packer, sería aquí. Creo que era este, pero estaba separado. A ver. Bueno. Acá están, mira. Todas estas que están acá son las radios que tienen el plugin. Forums Varied Modes bloqueó las IP argentinas. Las bloqueó por unos idiotas, por así decirlo, los argentinos, haciendo spam. Entonces bloquearon la IP argentina. ¿Qué hay que hacer para poder entrar a Arial Models? Tienen que entrar a un proxy. Miren, este es un proxy muy conocido y confiable. ninjacloak.org. Entran a ninjacloak y apenas entraron van a... acá está. Acá hay una barrita y ustedes le van a pegar cuando copian la dirección y le van a go, o sea, ir. Nos va a redireccionar a la página y acá tenemos toda la música para su server. Otra forma
de poner la música al inicio de su servidor es haciendo esto. Vamos a la carpeta del counter, CSstrike, y hay, no, perdón, Valve, y hay una carpeta que se llama media, acá está. Bueno, como ven, esta es la carpeta donde acá están todos los sonidos del counter. ¿Con qué me lo abrí? A ver, ¿qué tarda tanto? Ah, uy, espera, propiedades. Bueno, ahora sí, acá. No sé si conocen el sonido. Ese es un sonido de bienvenida para cuando ustedes entran a un servidor. Si ustedes en el panel del server agarran y copian un sonido, siempre acuérdense que el sonido debe ser .wav. Por ejemplo, si ustedes tienen sonido mp3, aparte de subirlo muy lento, no va a funcionar, tiene que ser .wav. Lo pueden convertir con varios programas, pero, o si no, si tienen por ejemplo escrito, sonido.mp3, hacen lo siguiente: borran el mp3 y le ponen .wav. Entonces se va a cambiar la extensión. Una vez que hacemos esto, guardamos en el panel, entramos al panel, bueno, estamos en el panel, nos logueamos todo, guardamos. Cuando guardamos tenemos que resetear el server. Si ustedes en el server no les dejan entrar la carpeta Valve, la van a poner en CSstrike, que también hay una carpeta que se llama media. Yo les recomiendo que lo pongan en Valve, pero casi ningún panel de servidores deja entrar al Valve. Entonces lo que van a hacer es ponerla en CSstrike media. Guardan y listo. Resetean, cambian el mapa y ya van a tener su música de entrada. Bueno, hasta luego.